Oh, talk to me. Oh, sanibonani ekuseni. Nilalele uMusic Gavins FM Channel 33 noBompele umkenenezo womphefumulo izwi laba ngumuntu. Oh yes, oh yes. Injani kodwa ekuseni kumhla ka-9 kaJanuary 2026. Time is 5:20, 20 past 5. I don't know kodwa ninjani ekuseni, ninjani le America, ninjani e-Asia, ninjani e-Europe, ninjani Africa. Oh, God is good ekuseni. Ah, mighty Father, we thank you for this time. Sibonga lesikhathi osipha sona as your children, njengey'ngane zakho siyabonga. Oh my God. Sithi icebo likaNkulunkulu alizaleke ey'mpilweni zethu. Sithi amandla kaNkulunkulu awabonakale ey'mpilweni zethu. We know ukuthi konke kuvela ngaphakathi kithi uKristu, izwi likaNkulunkulu likithi, lingaphakathi kithi. Namanje kuseni siyakhuluma sithi izinto kaNkulunkulu ayizaleke, kuyisikhathi manje sokuthi libonakale izwi lihamba, uNkulunkulu akufaka kuwe kubonakale. Iyona message esinayo kulomsakazo iMusic Havens FM, sounding the trumpet call to humankind ukuthi it's time now ukuthi sazi ukuthi uNkulunkulu ukithi, uphelele futhi kithi, asishodi ngalutho. We just need to take nje istep sokukholwa, istep sokwazi ukuthi ungakithi. Yes, lengoma engidlalayo ithi Father talk to me. It's very important ukuthi uNkulunkulu abe i-guidance yakho, le voice, ngoba izwi laNkulunkulu esifele kuwe ngihlale sisho ukuthi linezwi nalo liyakhuluma, yilo elisigayidayo noma sesiphuma endleleni liyasibuyisa, ngoba linothando, linokuthula, linokuphumula, lilungile. Yes, nilalele Music Gavins FM Channel 33 with Bompele umkenenezo omphefumulo. Ah, umsakazo omusha uhlala umusha njalo. Yes, sithi nje uNkulunkulu akakhanyise ey'nhliziyweni zethu sibone izinto asifakele zona, ngoba kwesinye isikhathi sike sicomplaine ngoba singaboni, kanti nje ukube kuthiwa siyabona ukuthi kwenzakalani phakathi kwethu, bengeke size siqale nokuqala, ngoba uNkulunkulu usidalele zonke izinto wayiqeda, wase ifaka kuthina, wayifaka, wayibeka, wayinika isikhathi, njengembewu, ukuthi imbewu uma uyitshala inesikhathi sayo esifakwe kuyo ukuthi uzoqala ukukhipha lokhu emva kwesikhathi esingaka. So kuyinto efanele siyazi nathi ukuthi izinto zaNkulunkulu zinesikhathi, kodwa ifuna ukuthi siyikholwe, sihambe nazo, sazi ukuthi he is the answer yayo yonke into esidingayo as si manifesta umbuso wakhe. Oh, lalela Music Gavins FM Channel 33 noBomphele umkenenezo umphefumulo, lasithi khona izwi laba ngumuntu. Yes. No, ekuseni nje sidila nayo le party yokuthi uNkulunkulu ungaphakathi kwithi. Izolo kwi afternoon drive. Sikhulumile ngokubaluleka kwe-inside, sikhulumile ngo-ipower yezinto eziqhamuka ngaphakathi. I think nasekuseni izolo sikhulumile futhi ngaleyo part yezinto eziqhamuka within us, ukuthi zibaluleke kanjani. Once sa work out leyo part, impilo zethu zizoqala zikhanye, ngoba amandla angaphakathi kumuntu angeke sikushintshe lokho, ngoba siyakhiwe from inside out. Uma sibuka iprophecy yomuntu, sibona ama zothini iprofetho zabantu, into eqhamuka not ngaphandle, eyafika kumuntu, sometimes uthi ulele, akutshelwe kakhulu, atshelwe ukuthi uzoba into kanje kanje. Lezi zinto zingaphakathi kumuntu, zifihlakele kodwa zinamandla, and ubona izinto seyizaleka from there. So nathi kufanele sazi ukuthi njengoba sizo si operate manje umbuso fanele si operate from within, ukusho ukuthi sikwi God with us. God with us, it's a statement, but a living statement and a true statement, ukuthi sakhiwe nguNkulunkulu and sinoNkulunkulu. So yonke i-thinking yethu kufanele ibe lapho, singacabanga ukuthi khona enye indlela esingenza ngayo, ngoba ngeke ushintshe isimo sakho ngaphandle ube ngashintshile ngaphakathi. Ingakho kuthiwa ungageza ube muhle ngaphandle, kodwa uma ungcolile ngaphakathi, uyafana nomuntu ongcolile, because ingaphakathi libaluleke kakhulu. It's very important. Yes, lalela Music Gavins FM, Channel 33, noBomphele Kenenezo Mphefumulo, ekuseni kuJanuary, unyaka omusha wesikhathi esisha, isikhathi sokubusa ngokupheleleleyo kumuntu, isikhathi sokubusa ekulungeni kwenkosi. Yes, siyakhuluma lana ke ngokuthi uJesu, even sibuka ukuthi uyazalwa, okuyisimbolo ukuthi lezi zinto zaNkulunkulu ziyazalwa, shuthi ziqhamuka within, ngoba ingane ayiphumi ngapha, ayiqhamuki ngaphandle, but iqhamuka within. Imbewu iphuma ngaphakathi. So zonke lezi zinto zibalulekile ukuthi sibuke izinto from that point of view, so that kuzoba easy to go and manifest the kingdom and manifest uthando lukaNkuluNkulu. Sikhulumile ke nangetalent, ukuthi one umuntu uzalwa nayo lento, ingaphakathi kumuntu, so ingakho ihambisana kakhulukazi ne calling yomuntu, ngoba zonke lezi zinto iqhamuka within you. Ithalente lakho liqhamuka ngaphakathi, i-purpose iqhamuka ngaphakathi. So once za combine in that place and your mind, okuyiyona that drives out things from the spirit to i-realm lesikuyo, so and then kuba ibomb. You start to see the influence and you start to see also ama forces that tries to stop your movement yayo lento, and ukuba i-sign ukuthi really something is happening. Uma ubona izimo zikuvukela, noma uqala uvukelwa people ocabanga ukuthi bayakuthanda, but basuke bekuthanda impela, ukuthi shuthi kutestwa leli zwi elukuthi linjani, liyaphila yini. So uma liphila, ngeke lize lime, and sikwazi ukuthi futhi izwi linakho konke, njengoba sihlale sisho ukuthi liyi-protection and liyi-provider, liyikho konke lokhu esikudingayo. So akufanele sibe abantu abasabayo. And yeah, lalela Music Gavins FM channel 33 noBomphele umkenenezo wemphefumulo. Sithi nje ha umbuso kaNkuluNkulu awuvele ngathi, awuvele kuma communities, awuvele kuyo yonke indawo esikuzo, ngoba igama likaJesu liphakeme, yilo elingumbuso, siline authority, linakho konke uNkulunkulu ayekufisa ngomuntu. So it's very important to know that ukuthi siphethe izinto ezinkulu and ayizalwe, sisizale, sibe ukukhanya emhlabeni. So let's mhlambe sibuke futhi enye i-scripture la, ukuthi sikhulume manje ngokuthi kwenzekalani uma kuzalwa into ezomisa ama structures, into ezoletha ukuphila, into ezoletha ukukhanya. Kufanele sikubheke lokho, ngoba abanye bethu siya give up ngenxa yokuthi ayi, lento engathi isidalela amazinyo abushelelezi, because it's not something esuke kuyinto elula, isuke kuzalwa ama structures aletha ukuphila. So njengomuntu osuka edwaleni, i-resistance eyenzakalayo phekwedwala uma umba foundation ayifani nomuntu omba nje emhlabathini othambileyo. So lento isuke izoba yidwala, ngithi sakhiwe edwaleni and izinto ezakhayo ziyidwala, okusho ukuthi nabanye abantu bengaqhubeka bakhe. So ingakho ke sizofunda la little bit kwi-story sa Jesu uma esezala, ukuthi kwenzakalani. Abanye benu sebeyasazi story ukuthi from verse 2 ukhuluma ukuthi uJesu was born, chapter 2 verse 1, Jesus was born in Bethlehem in Judea during the reign of King Herod. Kwakubusa uHerod, and about that time some wise men from eastern lands arrived in Jerusalem asking, "Where is the newborn king of the Jews? So we saw his star as it rose and we have come to worship him." So these wise men babe read ama stars, they had wisdom yokwazi ukubona ukuthi kuzala ubukhosi. So babona ukuthi lengane ezozalwa izobusa. Ilento esifuna siyazi ukuthi izinto uNkulunkulu ayifaka kuwe ziya announce kwi-atmosphere and ziyaziwa. Abakwazi ukubona bayabona ukuthi there is a leader lana, there is umuntu ozoserve abantu ozalwayo, and so they will bring things as an offering, as a thanksgiving. So bahamba ke as injwayelo yabo. So kwakunenkosi ekuthiwa Herod and wadisturbeka ke la ku verse 3 uthi, "King Herod was deeply disturbed when he heard this, as was everyone in Jerusalem. He called a meeting of the leading priests and teachers of religious law and asked, 'Where is the Messiah supposed to be born?' In Bethlehem in Judea, they said, for this is what the prophet wrote: 'Oh, you Bethlehem in the land of Judah, not are not least among the ruling cities of Judah, for a ruler will come from you who will be shepherd for my people Israel.'" You see, okusho ukuthi inkosi yezwe ukuthi sekufike enye inkosi manje, and wayemdala njalo uHerodi, inkosi ingazi futhi izinto. Ipower yazi iqala nje umuntu esaconceive, it starts ukuba i-challenge to ama-structures are ungodly, ama-structures angekho in right standing, and so kuba ne-opposition enzima that we really need to understand ukuthi it's necessary, kumele kube njalo ukuze kubonakale ukuthi iyiphi inkosi ephilayo. So lithi iBhayibheli uzozalwa eBethlehem, abe ngumelusi wabantu. Ukusho ukuthi uJesu, sifunde lento kubelusi ukuthi akena nje umuntu ogada izilwane, but it's a figurative speech, ukusho ukuthi lo Jesu ozalwayo uzalwa as a guiding structure sezwi, ukuthi mawubuka yena, ubuka iprophecy yakhe, angeke sikwazi ukuphumelela ngaphandle kwe-guidance yakhe. Uyena owazi ukuthi sidle phi, sidle kephi, kanjani. So he acts as a shepherd, the true shepherd who knows your destiny, who knows your final end. Yeah, so kwenzeka ke, then shuthi ama wise men nawo shuthi abizwa, ibizwa yena uHerod lo, ngoba nje wayedisturbekile ukuthi hawu, nakho umhlola bo, ngiyinkosi, sekukhona inkosi ezalwayo. So he learned from them the time when the star first appeared. Then he told them, from verse 7, from 8 now, then he told them, "Go to Bethlehem and search carefully for the child, and when you find him, come back and tell me so that I can go and worship me too." It was a strategy ke. After this interview, the wise men went their way, and the star they had seen in the east guided them to Bethlehem. It went ahead of them and stopped over the place where the child was. When they saw the star, they were filled with joy. They entered the house and saw the child with his mother Mary, and they bowed down and worshipped him. Then they opened their treasure chests and gave him gifts of gold, frankincense, and myrrh. So, this was like a wisdom to ukuthi bakwazi ukubona ubukhosi enganeni. Sike sakusho lokho. That's very powerful. Kwaku unlockeka a mystery, and they even worshipped the child. As a sign ukuthi i-worship is like obeying. Okusho ukuthi they were willing to obey. They were willing to give their treasure to this child as a king. Inhliziyo bayinikela kuwe. So i rulership yethu ihambisana nesurrender, nokuzinikela kuNkulunkulu, ukuzinikela kumnikazi weimpilo zethu, ngoba uyena ozosiguide phela, is our shepherd. So baqhubeka ke, and then mase kufanele babuye, inkanyezi, what happened is when it was time to leave, they returned to their own country by another route, for God had warned them in a dream not to return to Herod. You see how powerful is the word of God, ukuthi uNkulunkulu even ukunika ama techniques, ukunika nisho through dreams, actually ukuthi no, don't go this way, you are taking another route now, don't go back the way you came. So the word was guiding them, but wawubona ukuthi inkosi uHerod, hayi ngoba wayefuna ukubona uJesu noma inkosi le, but wayefuna ukuthi ibulawe, ngoba he knew ukuthi kwase kufika yenye isinye structure esilungileyo esivela from the creator. Yeah, Nalin Music Gavins FM, channel 23 with Mombele Keneneza umphefumulo. Sihlale sibasha njalo. Siyabonga ukuthi umhlaba uyalalela, siyabonga ukuthi isizwe siyalalela, siyabonga ukuthi indalo iyeza ukuthi. Yes, ayambulwa amadodana namadodakazi enkosi eyadala konke. And uma uyifunda ke, sizoyiqedela kahle afternoon le ndaba, ngoba it's very important ukuthi sazi ukuthi sisiqala simanifesta umbuso, noba kuzoba khona a lot of oppression, a lot of pressure, a lot of persecution, and hayi, kodwa ukuthi azoqeda, ngoba lezi zinto ziyinsiza ze maturity, zisiza ukuthi simature, zisiza ukuthi sinamathele ezwini, siqinise impande ukuze kubonakale ukuthi asintengantengi, sisembusweni ongashekeki. Yeah, siyabonga. Thank you for tuning in. I pray ukuthi uNkulunkulu abe nani usukwini, abaye emsebenzini abavuke baye emsebenzini and basebenze njengabantu bombuso, babe ngukukhanya, babe yilight kwabanye abantu, bathande uthando laNkulunkulu livele ngabo, ukuthula kaNkulunkulu kuvele ngabo, intokozo kaNkulunkulu ivele ngabo, bazi ukuthi bayi ama ambassadors kulaba abangakaboni. So very important ukuthi masenza umsebenzi esiwenzayo, sihlangane nabanye abantu, kukhanya kuvele. Ya, uNkulunkulu anibusise, niqhubeke nokulalela lo msakazo omusha sha, ohlala umusha njalo, Music Governs FM, channel 33, Nobo Mpele. God bless you. I'll see you in the afternoon drive. Oh my God. So we say, God, talk to us. We want to hear you.